Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 26 tarík Marc 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foóila hóbor óilde, giyóide háilla buidbar din Bangladecót UNHCR or óurot takkar zimmadar loi ar Bangladecór ehónor gobormentor foren ministirir uñsol takkar zimmadar ezzon loiyaré uggúa hás mulakat óiye. Mulakator mazé hás gorí Rohingyar mutallek becá-becí hotábattára ókkol hoiyé. Ar ehón foijjonto Bangladecór gobormentor torfóttu UNHCR or zimmadaroré hás gorí becá-becí cúkuriya ada goijjé, ar mustokil boithók goijjé dé híbar mazé becá-becí Rohingyar mutallek hotá hoiyé dé héçe. Ehón foijjonto aijja 9 bosór lóti óiye dé Bormáttu duñrai diyé dé Arkanor Rohingya musolman ókkol, ziín muhajirin, rifuji boniyaré Bangladecór mazé zindigi guzara gorér, iínoré Bangladecór gobormene furafuri zimmadari loi sóoli zadde yiánor uore yó UNHCR or zimmadaror torfóttu Bangladecór gobormentor, Bangladecór pablikor becá-becí cúkuriya ada goijjé. Ar ehón foijjonto muhajirin kemot asé dé Rohingya ókkol óti ar Baicansórot asé dé Rohingya ókkol, iínor insáni hókkor zimmadari ar tarár hánar racon iínor zimmadari óti ar nizor hók loi nizor decót wafes zai fare dé foijjonto endilla lagatar UNHCR or torfóttu modot kucíc gorí zaibou dé yiánoró zamanot diyé. Ar Bangladecór gobormen adde UNHCR dunó torfóttu lagatar kucíc gorát táibou dec duniyar loi miliyaré Rohingya ókkol nizor hók loi nizor wotónot wafes zai fare fán. Ar Bangladecót rifujir zindigit lagedde zoruriyat, héçe bútore hána finar racon, dabai ocút, taalim, ar endilla zetodilla zoruriyat asé, iínor lagatar kucíc gorát tákibou dibolla buliyaré. Ar ehón foijjonto 2024 or mazé Arkanot e zalem nazi Mog bagir zulumor zoriya arekbar bicí Rohingya ókkol Bangladecót aiccé dé hítararé yó Bangladecór gobormene kucíc goijjé ar zaga diyé ar UNHCR or torfóttu tarálla yó endilla emdad modot ókkol furafuri di zaibou, gorí zaibou dé iínoró hotábattára hoiyé. Ar edda hottú Bangladecór ehónor gobormentor Home Minister Salauddin loi ar Briticor gobormentor órob takkar zimmadar ezzon loiyaré yó Rohingyar mutallek hotábattára hoiyé. Ar ehón foijjonto dunó torfóttu lagatar Rohingyar wafesir mamela óti ar muhajirin kemor modot sodot iínor uore yó dunó torfóttu bicí karibottú hotábattára hoiyé dé yiáno hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Mogor midiyar report mutabek Arkanot hás gorí aikká hommadé militari kaunsil hókumotor torfóttu gota háilla 25 tarikot uggúa boyannama jari goijjé. Boyannamar mazé Arkanor rajdán aikká hommadé militarir din banaibar intizamot uggúa Arkanor militari kaunsil hókumote intizam gorí fouji din banaibar intizamor mazé 81 baror salgira dinor istikbalor mazé uggúa nuwa get kúille ar ziyán zaga eriyaré militari din banaibar intizam goijjé dé endilla uggúa get 27 tarikor din íbaré kúlibar intizam goijjé hoiyó Mogor midiyat leikké. Ar get ibá iftita kúlibo dé dibá ehón militari kaunsil hókumotor torfóttu Arkanor zimmadar, Arkanor militari komandar Sain Cue ar ehón Arkanor parliamentor spikar Daktor Sain Cue óti aró militarir torfóttu hoyek zon foijjonto zimmadar ziíne programor mazé házir óibo. Zibár intizam 2023 lóti accíl dé asé, mogor 2023 baade Bormat inkilab ar militari kaunsil hókumote ana kuk gorí baade lóti aré ói no fare, ehón híbaré arekbar militari kaunsil hókumotor torfóttu nuwa gorí gorónnan ehón Mogolla bóli yián ekkán Mogor midiyar report mutabek dhoóñr perecani óiye zendila. Mog bagir midiyat lekédde mutabek, Arkanor mazé 14 foijjonto town ehón Mog bagir kontrolor mazé, ar tinnán ziín town asé héçe bútore Aikkab, Kepru ar Meong, e tinnán town military council hókumotor átor mazé kontrol asé. Yar baade yó military council hókumote monmani gorér en hoi Mogor midiya ókkolor mazé lekédde asé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, aijja 26 tarikot Bangladecor muhajiri Rohingya kemor mazé Rohingyar student ókkol zetará metrik forer ítarar exam, ítarar imtihán luwa cúru óiye. Ar intizam goijjé dé mutabek Bangladecot Tripal RCSR ar CSUT ar hás gorí ziín ehón kemor mazé Bangladecor gormentor torfóttu zimma ada gorédde APBNDP ar menoti iínor intizamor tole metrik exam ibá bicí cúndor gorí tortibor sáñte gorédde yían student ókkol zetará exam diyé tarár boyan mutabek zana giyé. Ar edde hottú muhajiri Rohingya kemor mazé asé dé UCR komiti yó, zibá tarár komitir mazé education person komiti asé, exam board, híba loi foijjonto miliyaré bicí behétoror sáñte Rohingyar generation student ókkolor taalimoré age boçíbar intizamoti ar ziín ehón exam emtihán lor iín kanuni torfore uggúa sorkari emtihánor dóilla ar zetarár result ókkol emtihánot niyoler muúmikká zaiyaré hítara ódode uggúa sorkari certificate endilla fade intizam ókkol goijjé. Yíanolla hás gorí Rohingyar generation ókkol zetará kemor mazé ehón taalim hásil gorédde asé, hás goríyaré Burmese, English zendilla Arkanor mazé eskulor subject accíl, héndilla ódode ehón muhajiri Rohingya kemor mazé Rohingyar student ókkole kucíc gorí, mehénnot gorí foredde fonná bekar noóibolla bóliyaré bicí kucíc ókkol gorédde yíano tarár report mutabek zana giyé. Baár decór hóbor. Gelde 24 góntar bútore Israil, Iran, Amerikar dormiyanor mazé bári larái soledde héçe hoekkán foijjonto bicí dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor. Foila ek lombor, Israile Iranor mazé bári hámla goijjé, hámla goijjé dé ze zaga ókkolor mazé Iranor hókumote niukeliyar soru saman, hátiyar wagaira raké, héndilla addar mazé, ziyánor zoriya ehón duniyai bóror mazé dhoóñr ekkán perecani óiye. Yían perecani óiye dé Israilor hámlar zoriya niukeliyar kimawir ziín ges ókkol asé, iín lik óiyaré hoekkán decót foijjonto seplai óile kafi boro nuksan óibo. Hás gorí Middle Eastor dec ókkolor mazé foijjonto nuksan óibo dé héndilla boro boro news agency ókkolor mazé lekédde asé. Héçe bútore Middle Eastor hoekkán decór mazé hóbordar o pablikore goijjé dé asé, góror doroza bon rakíbolla, góror kirkiri óiti ar zeéñtte héndilla asór óibo manúic ókkol nisor thalar mazé táibolla temporary order ókkol jari goijjé dé asé. Ar ehón foijjonto Israile hás gorí Iranor pablik base ótoti ar héndilla decór torkilla, decór kamiyabilla, dec sólibar ziín zoruri saman ókkol hás gorí niukeliyar hísafe fottí decót kanuni asé dé héndilla nizor decór hefazotor zaga ókkolor mazé Israile tuwai tuwai hámla gorédde yían moksód asól Israilor Amerikar ziyán duniyair mazé hás gorí laráir asól moksód yían ziín hás gorí Middle East ar endilla Kholij dec ókkolor mazé tabáhi borbadi aní dibolla bóliyaré zargín loi taré nuksan goríbolla héndilla moksód loi larái cúru goijjé dé híba. Laráir mazé sairó dhákottú Amerika Israil cíkosto ar bordac noónor zoriya ze moksód loiyaré larái cúru goijjé híyan yián hén hoiyó international media ókkolor mazé lekédde ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Amerikar raza Donald Trump e 5 dinolla larái bon goríbar order di baade 5 dinor bútore bout dhilla nuwa nuwa policy toiyari ókkol gorédde héçe bútore goto hailla Amerikar torfóttu Iranoré 15 wán foijjonto córot diyé larái bon goríbar muahidar mazé. 15 wán córotor mazé bout dhilla córot ókkol asé, héçe bútore Irane honó decór mazé ziín endilla dhái ókkol asé, hás gorí Hizbullah, oinno oinno decór mazé híinoré honó ottót sáan nodibou dé híyanor córotor bútore endilla bicí dure foóñse dé mizail ókkolóti, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkolóti banai nofaríbou, héndilla córot loiyaré 15 wán córot diyé. Ar Iranor torfóttu yó fañssán corot diyé, ziín Amerika Israilor larái bon goríbar hotár uore. Héçe bútore age Iranor fañssán corot íin zodiyaré Amerika Israile manedde óile 15wán ziín Amerika Israile corot diyé híinor uzu díyan dibo hén hoiyó Iranor torfóttu juabi hóbor ókkol niyalai diyé. Ar eddáhottu Iranor torfóttu Amerika Israilore aró hoiyé dé, tuáñra zedún foijjonto Iranor manúic ókkol, Iranor militari ókkol, Iranor fóuj ókkol maro, yáttu aró bicí aró muúmikká aibó. Mogor hotá óiye dé, ehón asé dé híin baade muúntu aibó dé híin tuáñralla bóliyaré aró bicí hótara óibo. Ze tará tuáñrare cántit táito nodibó, ar tuáñrare tuwai tuwaiyaré maribó hén hoiyó juab diyé. Uáñti aró Irane honó ottór mazé Amerikar muúntu sór niso nogoríbo, ar Irane Amerikar loiyaré honó ottór mazé honó kisímor muzakarat hotábattára nohoibó, hás gorí hotábattára hoibár honó erada yó nái, ar ehón foijjonto honó dec loi, honó endilla dhái ókkol loiyaré larái bon goríbar hotábattára Iranor torfóttu honíkkol loi nohoódde yíanoré yó hoiyé. Motolob, Iranor IRGC torfóttu aró elan diyé dé, lagatar Irane Amerikar fóuji ar Amerikar Israilor komandar ókkolor fisa lagatar asé, zetún foijjonto tobá gorí nofaré, etún foijjonto lagatar hámla gorát táibo. Ar ehón foijjonto Israil ar Amerikar addáttu endilla fóuj ókkol, militari ókkol dárgoi dé héndilla yó boyan goijjé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, UN General Secretary Antonio Guterres or torfóttu Amerika, Iran, Israilor dormiyanor mazé soledde laráir mutallek uggúa boyan diyé. Boyan íbar mazé hoódde, ehón foijjonto tin decór laráir mazé ziín Middle East or mazé jane nuksanor ar zeto dhilla tabá borbad ói zargói, iín beggúlunore basaibálla bóliyaré UN General Secretary Antonio Guterres e hóbordar goijjé dé mutabek, ziín endilla ek decór safarati taallukat ar decór loi bon ói zargói, iín óiti ar UN or kanun mutabek, UN or duniyair kanunoré muúntu rakíyaré ehón dinottú dine larái ar tabá borbad bicí ói zargói, bordac gorá nozade héndilla halot ói zargói dé yíanolla fouron tiní decóre hóbordar goijjé dé, jong hoóde larái yían ekkán tabáyi boddá, yían honíkkor sówalor juab noó, ar larái hoóde yían honó cisor juab noó, larái hoóde yían sirif tabáyi, hé tabáyittu niyolibálla bóliyaré ehón bicí zorurot óiye, ar UN e yían saár hén hoiyó Antonio Guterres or boyanot hoiyé dé yían hóborot leikké dé ettú zana giyé. Aziyar hóbor óiye dé eddúr. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.